Di sebuah desa, Ali, seorang anak yatim piatu, bertemu dengan burung hantu terluka yang memiliki kekuatan magis. Mereka menjalani petualangan mencari harta karun di gua tersembunyi. Akhirnya, Ali dan burung hantu menemukan harta itu, tetapi Ali memilih untuk membaginya dengan penduduk desa. Mereka menjadi terkenal karena kebaikan hati dan kedermawanan mereka, menjadikan desa mereka lebih makmur dan damai.